Уонна билигин тьютор устудьуоннар диэн кимнээҕий бу туһунан биһиги сиһилии билиэхпит. Ол курдук бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ХНТУОКИ үһүс курсун устудьуона Игорь Данилов биһиэхэ манна кэлэн олорор. Игорь, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ эмиэ эҕэрдэ. Үтүө сарсыарданан. Уонна дьэ кэпсээн хаалаабыт тьютор устудьуоннар диэн кимнээҕий тугуй? Аха. Кэнники кэмҥэ тьютор диэн идэтэ үөрэх систематыгар наһаа балысханнаахтык киирэн эрэр. Билигин өскөтүн оскуолаларга кылаас салайааччылара баар эбит буоллахтарына, бу кылаас салайааччылара тьютордарынан холбуллуохтаахтар уонна бу оҕо хайдар инники бэйэтин идэтин баһылыыр хайысхатын бу тьютор арыаллыахтаах диэн. Ол эрэн биһиги бу үлэбитигэр чуолаан бу чинчи үлэни арыаллааһын курдук көрөбүт. Ол эбэтэр оҕо кэнэҕэһин бэйэтин идэтин таларыгар бу чинчийэр үлэ киниэхэ көмөлөһүөхтээх. Ол эрэн бу чинчийэр үлэ мээнэ хайдах эрэ көнөтүнэн барбатын туһугар бу маны ким эрэ арыаллыахтаах, ким эрэ сирдээн биэриэхтээх диэн ханаанан халайтаран бу ыйдаҕа үөрэнэ сылдьар устудьуоннар кинилэри кытта ыксаллээтэхтэринэ оччоҕуна бу оҕо мин бу ыйдаҕа барыахпын сөп эбит диэн баһаарынылыныахтаах диэн ханааны тутаммыт бу тьютор диэн чинчийүүлээх эмиэ сыстыахтаах диэммит ити тьюторство диэни киллэрэн эрэбит. Ол эбэтэр боростуойдук өйдүүр эбит буоллахха бу оскуола үөрэнээччилэригэр эһиги научнай үлэлэригэр ыйан-кэрдэн көмөлөһөн биэрэр буоллаххытчы. Ото маннык идеяны ким толкуйдаабыта? Хата наһаа бэт эбит. Бу тьюторство диэн өйдөбүл үөскээбитэ балайдара атта. Мин үс сылтан бэттэх учууталым Харглан Гаврильевна Олесовалыын толкуйдааммын, тобуламмын, бэйэм республиката лицей бүтэрбитим, уонна ол бүтэрэн бараммын бэйэм үөрэммит оскуолабар оҕолору бу наука халайарга күһэллибитим. Инньэ гынан бу форма бэйэбэр хайдаары киирэн хаалбыт уонна науканы литератураны хасыһан баран бу тьюторство дэнэр эбит диэн мин түмүккэ кэлбитим. Онтон ута бу маны тоҕо биһиги хотугу улуустар оҕолорун кытта үлэлиэхтаахпытый уонна ону кытта үлэлиир ньымалар хайдах буолуохтаахтарый диэн толкуйдаан ону ханаабын ууран тураммын дьэ бу кырдьык дистанционнай ньыма нөҥүө били билиҥҥи кэмҥэ отой тоҕоостоох дии пандемияны дэһбэстээн уонна дистанционнай ньыма нөҥүө уонна бу хоту улуус оҕолоро ити наука аһыстыбакка хаалан хаалаллар өскөтүн киин куорат киин улуустар оҕолоро наука инникигэ харды конференция кытта эбит буоллахтарына хотугу улуус оҕолоро хайдары болҕомто тоһуох хаалан хаалаллар диэн ханаанан халайтарын тула үлэлээн саҕалаатыбыт. Итиннэ даҕатан эттэххэ, дойду бэрэсидьиэнэ ХБДЛынан айыллыбыт Сириус лето начни свой проект диэн программа быйыл үлэлээн хаҕалаата. Ол иһинэн дьэ бу мин толкуйдаабыт моделим, тьюторскай моделим хайдаҕа эрэ хөбүгэр оннугар түбэһэн киирэн үлэлээн хаалла. Инньэ гынан бэйэм хаапыдырабыттан бу бэйэм институтум оҕолоруттан биэс оҕону хүмэрдээн таламмын Он ааһан хүрбэ үс оҕону хот улуустартан ыламмын, кинилэр бу хамаандаларга үллэртээммин, бу оҕолорго хордах биэрэн, кинилэри бу бырайыак оҥорууга, чинчийии үлэ ыытыга үлэлии сылдьаллар. Инньэ гынан бу бастакы хардыыларбытын инники хардыы республикатааҕы конференция кэпсээтибит, билиһиннэрдибит. Үс түөрт оҕо кыттыбытыттан үс оҕо миэстэлэстэ, икки оҕо лауреат аатын ылла. Инньэ гынан көрдөрүүбүт үрдүк таһымнаах диэн этиэх ханаада өскөтүн бу гуманитарнай хайысхаҕа тоҕус оҕо лауреат буолбут буоллаҕына, икки оҕо биһиэнэ. Аха, уонна хас оҕо үөрэтэрий устудьуон оҕону? Устудьуон биэс устудьуоннаахпыт. Биирдии устудьуоҥҥаттан үстүү биэстии оҕо түбэһиэхтээх, онтон элбэһиэхтээх диэн тоҕо диэтэр, бу устудьуон хас биирдии оҕоҕо индивидуальнай сыһыан үөскэтиэхтээх уонна кини баҕатын учуоттуохтаах диэн. Биэстэн элбэх буолар буоллаҕына, бу устудьуоҥҥа ыарахан буолуоҕа, тоҕо диэтэр, бу устудьуон үлэһит буолбатах, кини үөрэҕин кытта ханыылы тутан үлэлиэхтээх. Билигин сарсыарда оҕолор бүгүн үөрэммэттэр дии, бастакы класстан 11 класска төрөппүттэрин кытта көрө олорор буолуохтаахтар. Хайта бэт баҕайы эбит дии. Ото хайдах биһи кинилэри булабытый, биһи эмиэ научнай үлэҕэ хуруйан көрүө этибит диэн эмиэ толкуйдаабыт дьон элбэх буолуохтаахтар. Хайдах эһигини булалларый? Биһигини ото университекка тута тахсыахха сөп. Университекка наука департамена диэн халалта баар, онно бу ыччат наукатын тэрийэр отдел бар. Кинилэр нөҥүө биһиэхэ тахсыаххытын сөп, эбэтэр республика үрдүнэн Билим дьоҕус академията, Малая академия наук диэн тэрилтэ үлэлиир. Бу Сириус программаны кини үрүннээн үлэлэтэн ыытар. Бу тэрилтэ нөҥүө биһини булуохха сөп. Оны туопсайынан биһиги бастан ута үлэбитин бу хатылыгар хаха култууратыгар эрэ туһаайан үлэттибит тоҕо диэтэр биһиги кэнэҕэһин хатылын учуутала буолуохтаах оҕолорбут онно бу хайдаҕар педагогическай практиканы кытта дьүөрэлии тутаммыт онно бу оҕолорго бэйэбит билиибитин хатылын хаха култууратын тура билиибитин биллэрэ таарыйа онно чугаһата таарыйа бу бастаанута бу хатылын уонна литературатын эрэ тыла тула үлэлиибит. Наһаа көрөөччүлэр биһигини кытары сөбүлэһэр буолуохтаахха. Биһиэхэ олус элбэх ыалдьыт кэлэн барар. Игорь хаҥарарыҥ иҥэрэрин олох киһи истэ олоруох курдук ээ. Наһаа үчүгэйдик чопчу барытын кэпсиигин. Бэйэм тускунан баһаалыста кэпсээр. Хантан төрүттээххиний билигин биһини республика олохтоохторо көрө олороллоро буолан билиэхтэрин баҕараллара буолуо мин курдук. Мин бэйэм Мирнэй Сүлдьүкээриттэн төрүттээхпин. Дьон хайдах эрэ муодарга истээччи Мирнэйбин диэтэхпинэ, ол эрэн мин бэйэм төрөөбүт дойдубунан Сүлдьүкээрбин. Кыра эбэҥкилэр олорор, түөлбэлээн олорор нэһилиэктэрэ. Онтон ута тохсус класс кэнниттэн республика лицейгэ туттарсан киирэммин, икки жыл онно үөрэнэммин оскуоланы бүтэрбитим. Онтон хайдах эрэ бile сүрэҕим ытарынан, дууһам баҕарарынан саха тылыгар киириэхтээхпин эбиттиэммин, биһиги университеппытыгар баар саха тылын үөрэтэр институкка киирэммин билигин үһүс курска үөрэнэ сылдьабын. Активисткын быһалаах олох көрдөххө. Активист бөҕөтө буоллаҕым дии, оннуттан утумнаахтык бу наука эйгэтигэр киирэммин тыл чинчийиинэн дьарыктанар. Олус үчүгэй. Оҕолорго тугу баҕарыаҥ этэй билигин көрө олоролор сорохтор били ити наука эйгэтиттэн наһаа ыраахтара. Били аттестаттарынан эрэ били Эдь мантыкай бір үспүн көннөрбүт киһи түөттэн бес инник оҕолор элбэхтэр һэ бу наука өттүтүгэр биһиги оҕолор оскуола оҕолорун хайдах ыһыарыахпытын хөбүй чуолаан өссө уолаттар. Онуттан наукаҕа хай оҕо хай баҕар оҕо ыстан сөп онно уот көдү кыымы көдьүтээччи киһи наада. Интириэһиргэтиэх наада. Хөп оннуттан бу интириэһиргэтэргэ условия бөҕөтө бар. Холобур араас конференциялар, тэрээһиннэр, соторутааҕыта наука фестиваля диэн буолан ааста онлайн форматка да университет тэрийэн ыытта. Ити курдук тэрээһиннэри учууталлар болҕойоннор оҕолорунан кыртыннардахтарына оҕо хайа өттүнэн интерес өскөн сөп. Диэн оннуттан оҕо интэриэстээх буоллаҕына ону тута тута өйдөөн уонна хайа хайысхаҕа күһэйбэккэ оҕо интэриэһин учуоттаһатыахха наада. Оҕо интэриэһигэр сөп түбэһэр дуоһатаһатар буоллаҕына онно да үлэтэ таһаарыылаах буолар. Итинэн иһиттэрин төрөппүттэргэ туох диэн этэй олох кылгастык? Отон төрөппүттэргэ оҕотун оҕотун истэргитигэр уонна кини интэриэһин учуоттургутугар баҕарабын оннуттан хайа баҕар хаҕалааһынын өйүүргүтүгэр кини кытта өрүү бииргэ буоларгытыгар. Наһаа үчүгэй. Ото чахчы даҕаны оҕолорго бэйэлэрин хаҕаһаастаах киһи кэлэн маннык үөрэтэр хатар киһиэхэ чугас да курдук. Ол оннук ити биир хүрүнү диэбит ити устудьуон оскуола оҕотун кытта дьүөрэлии хаастаах курдук онон бу киниэхэ кэпсээтэҕинэ бэйэтин хаастыы киһи кэлэн үөрэттэҕинэ арый ылынымтыа буолуон сөп. Оннук. Сэпиигэр бу сырда кэлэн ыалдьыттаабыккар биһигини сэргэхсиппиккэр махтанабыт. Уонна билигин биһиги кылгас Тохтобулга барабыт.